Bonsoir à tous, merci de nous rejoindre pour cette nouvelle édition. Voici le sommaire. 186 ans depuis que les chaînes de plus de 71 000 esclaves se sont brisées. En ce lundi 1er février, on commémore l'abolition de l'esclavage. Coup de projecteur ce soir sur le Morne, lieu de mémoire de la période coloniale. Cette commémoration au centre d'une cérémonie officielle au Morne ce lundi. Le Premier ministre en a profité pour donner la réplique à ses détracteurs. Pendant ce temps, la lutte menée par les esclaves saluée par les quatre leaders de l'opposition. Ils étaient présents à un dépôt de gerbes à Pointe-Canon, Mahebourg. Aussi à la une, Sanjeev Nurkoo, inculpé pour le meurtre de sa concubine Shruti Aotar, devant la justice ce lundi. Le suspect a été reconduit en cellule policière. Et puis, cinéma, Zendaya évoque la présence d'extraterrestres dans le film Spider-Man 3. On vous en dit plus à la fin de cette édition. Intéressons-nous de plus près au village du Morne, symbole de résistance des esclaves, situé à l'extrême sud-ouest de l'île. Ce village compte environ 2000 habitants et qui doit tout son charme à son côté rural. Mais pas que. Une riche histoire repose sous l'ombre de la montagne. Nous sommes allés à la rencontre de quelques habitants du Morne qui ont partagé avec nous leur quotidien, un quotidien pas sans problème. Reportage de Shivani Venkatachelum Chinamon avec les commentaires de Mélanie Duval. Construite sur le flanc d'une montagne, la maison de Cindy n'est pas alimentée en eau et électricité depuis 4 ans. Cette mère de famille réclame une intervention rapide des autorités. Mo dir, mem bann gouvernman, ninport ki pe ede, zot ed nou pou akote sime la, parski mo bann zanfan al lekol, enn mari problem, sirtou kan lapli. Bann la bizin atas plastik dan zot soulie, oubien ena defwa bizin pran savat, mete al lor pon, lerla remet soulie. Li vinn enn problem, plis apre nou pena lalimier. Nou demann enn tib plizier fwa. Nou dir wi, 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 me tib la isi, pa'nn fer enn zefor pou met tib la. Eric, qui est né au Morne, se dit attristé. Le village a connu très peu de développement selon lui. Le Morne ti bizin enn, de vilaz de plis, kouma dir, plis artistik, plis ouver bann komersial personel, kouma bann SMEs, parski Le Morne deza li ena enn listwar pou lepep morisien. Kouma Grand Baie devlope, Flic en Flac devlope, isi se enn tristes, li res roots. Li bon, li res roots, me selman ti bizin bann devlopman. Plus loin, à Dilo-Pouri, on croise Tom, un skipper de la région. Il encourage les jeunes à préserver la mer, source de revenus principale pour les habitants. E konsey mo donn bann zenn, mwa, protez nou lamer, gard nou lamer touzour prop, pa detrir bann kiksoz ki pa bizin detrir, parski sa bann kiksoz la, zot mem ki pou nouri lamer, zot mem ki pou anrisi lamer avek letan. Me si nou detrir li, li pou difisil pou demin, apre demin, nou manz enn pwason dan lamer osi. Les galères n'en finissent pas. En l'absence d'un bureau de poste, les personnes âgées sont contraintes à faire le voyage jusqu'à Case Noyale pour toucher leur pension, nous raconte Zazane. Nou bizin Case Noyale. Lontan, bann la ti pe vinn pey pansion vieyes, ti pe vini dan loto, ti vinn peye dan sant. Aster non, zot fer vers lapos. Vinn lapos, zot pey lapos. Me li danzere, se danzere. Pi omwin, kouma lontan zot ti pe fer, vini dan loto, tel dat, vinn an pansion, bann dimoun la asize kot sant, tou dimoun la, zot pran zot pansion, zot rant kot zot trankil. Aster la, zot bizin lapos, mo pa kontan sa, bann zafer lapos la. Ces personnes sont unanimes, elles veulent que leur voix soit entendue pour faire avancer leur village. Cette déclaration du Premier ministre ce matin, selon Pravind Jugnauth, certains cherchent à créer la division et troubler l'unité nationale afin de fractionner le pays. Il prenait la parole lors de la cérémonie officielle marquant le 186e anniversaire de l'abolition de l'esclavage au Morne ce matin. Le chef du gouvernement a demandé ainsi la collaboration de tout un chacun pour préserver l'harmonie sociale. Li malere ki ena sertin dimoun pe rod kre divizion, pe rod amenn friksion dan nou sosiete, pe rod amenn instabilite e pa pe rod respekte bann institision. E sirtou pa pe rod respekte lavolonte de lapopilasion ki'nn exprim li. Se poukwa nou bizin vizilan. Sirtou, fode pa met an danze linite de la nasion arkansiel. E mo kapav dir zot, mo pou fer tou avek mo gouvernman. E biensir, mo bizin zot koudme pou nou kapav kontigne prezerv larmoni dan nou pei. Parski se nek avek lape, linite, ki nou pou kapav ena plis de stabilite, pou nou kapav progrese e avans ankor pli divan. Il ne faut pas oublier la contribution des esclaves dans le pays, plaidoyer des leaders des quatre partis de l'opposition qui étaient à Pointe-Canon, Mahebourg, pour un dépôt de gerbes ce matin. Cela dans le cadre de la commémoration du 186e anniversaire de l'abolition de l'esclavage. Paul Bérenger, Navin Ramgoolam, Xavier-Luc Duval et Roshi Bhadain ont mis l'accent sur le combat des esclaves. Bann esklav ki vini, finn konstrir Lil Moris. E souvan nou bliye kontribision ki bann esklav finn fer dan listwar morisien. Nou finn fer sa sant Nelson Mandela la, kan ti fer, nou ti fer sir ki nou kapav retras zot orizinn de laba ki zot, boukou dimoun inn resi. E kouma ou kone, mo ti met enn komision zistis e verite. E zisteman pou ferm sa bann ple ki existe la. E seki nou pa bizin bliye ki zot kontribision pou Lil Moris. E ki nou bizin touzour rapel ki se dan linite ki nou pou resi. Mwa, mo regret boukou ki listwar bann dimoun, ikonpri bann madam ki lit kont lesklavaz, pou labolision de lesklavaz, e answit kont langazman, pou labolision langazman, bien pe koni dan Lil Moris. Tre inportan, an 2021, tou bann Morisien rapel bien ki kantite lalit, ki kantite konba pou nou ariv ziska la. Sa zordi, le 1er fevriye, fer nou rapel tou sa. E nou pou apel sa lane la osi a pran bann responsabilite antan ki pep. Dans le reste de l'actualité, Rezistans ek Alternativ souhaite qu'il y ait un préambule dans la Constitution pour reconnaître l'esclavage. Une série de demandes a été formulée au gouvernement. Les membres du parti de gauche ont commémoré le 186e anniversaire de l'abolition de l'esclavage au musée Fort Frédéric Hendrick à Vieux-Grand-Port. Donk, se pou sa ki osi nou fer enn seri bann demann, ek ladan nou pe dir ki bizin enn preanbil dan Konstitision Moris ki rekonet lesklavaz kouma enn krim kont limanite, me ki rekonet osi ki sa pei la, li'nn fonde lor lesklavaz. De sort aske nou pa bliye zisteman, e ki nou pa selebre zis enn parti de listwar, ouswa nou pa rekonet kontribision de bann dimoun ki ti sou kondision lesklav. Nou osi demann ki rekonet maronaz kouma premie akt de liberasion lepep Moris. Nou osi demann ki ena enn amandman fondamantal dan nou Konstitision ki rekonet tou dimoun ki viv lor sa later la kouma imin. Pa bliye ki konba Rezistans Alternativ, istorikman, li'nn toultan viz pou debaras nou sistem de klasifikasion kominal. Aussi à la une ce lundi, Sanjeev Nurkoo inculpé du meurtre de sa concubine Shruti Awotar. Le suspect, âgé de 29 ans, a comparu devant la Bail and Remand Court à Port-Louis ce matin. La police a objecté à sa remise en liberté conditionnelle. Sanjeev Nurkoo est accusé d'avoir mortellement poignardé la femme de 22 ans en pleine rue à Curepipe. Parlons cinéma à présent. L'actrice Zendaya a évoqué la présence extraterrestre dans le film Spider-Man 3. C'était lors d'une interview accordée à Variety. Le film devait sortir le 16 juillet 2021, mais a été reporté au 5 novembre par Sony Pictures en raison des retards de production du studio dus à l'épidémie de coronavirus, puis a été une nouvelle fois décalé. Réalisé par Jon Watts, Spider-Man 3 sortira finalement le 17 décembre aux États-Unis. Voilà, c'est la fin de ce journal. Merci de votre attention. Bonne soirée à vous tous.